Dexenoi de arbili duamilla e dexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun Igrèsias, su dexi de làmpadas chi 'enit s'acostat e duncas sempri de prus in sa citadi iglesienti si fueddat de eletzionis amministrativas a pustis de sa candidadura de Valentina Pistis de Casa Iglesias chi aiat presentau sa candidadura giai su trinta de mes'e idas passau, at essi fintzas un'atra femina a si presentai po sa càrriga de sìndigu, seus fueddendi de sa giornalista Ilenia Mura, picioca de corantadus annus, est stètia scerada de is delegatzionis de cuatru listas de su centru dereta, seus fueddendi de Pratza Sella, Fratelli d'Italia e de atras duas listas cìvicas ghidadas una de Giancarlo Mameli s'atra de Pinello Cossu. Po s'uficializatzioni de sa candidadura de Ilenia Mura nc'ant a essi abisòngiu ancora de calincuna dì. Igrèsias, a pustis de undixi annus de comissariamentu, su Parcu Geomineràriu Stòricu e Ambientali de sa Sardigna torrat a tenni unu presidenti e unu consillu diretivu. Tarcisio Agus, giai comissàriu straordinàriu in custus ùrtimus tempus, at essi su presidenti su presidenti nou. In s'assemblea, in su consillu diretivu, nc'ant essi Simone Deplano, Gianluigi Sanetti, Luca Giovanni Lioni, Giacomo Oggiano, Po cantu pertocat is inditus de is ministerus, invecis po sa Regioni funt stètius inditaus Giovanni Pilia e Debora Porrà, Debora Porrà est sìndigu de Bidda Massarja, Mario Calia sìndigu de Lula, Antonio Ecca sìndigu de Arbus po sa comunidadi de su parcu. In prus nc'ant essi duus cumbiraus chene diritu de votu e chene spesas po cantu pertocat is cassas de su cunsòrtziu, seus fueddendi de Paolo Maxia, sìndigu de Villasalto, delegau po sa comunidadi de su parcu e su geòlogo Luciano Otteri, delegau de sa Regioni. Domunoas a sa RVM Italia lompit una denùncia penali, dd'ant presentada una truma de organizatzionis internatzionalis, dd'ant presentada a sa Procura de Roma custas diis passadas a pustis de s'atacu aereu mortali in Yemen fatu a cantu parit cun armas prodùsias in Italia. Intra is domus sderrutas Parit chi siant stètias agatadas bombas giai esplòdias cun s'aneddu de suspensioni prodùsiu de sa RVM Italia, sociedadi controllada de su produsidori tedescu de armas Rheinmetall chi, comenti scieus, tenit sei fintzas in Domunoas. Nuxis, Su Speleo Club de Nuxis, in sàburu bintunu de arbili a is dexi de mengianu, in sa sei de su Speleo Club, duncas a sa miniera bècia de Sa Marchesa in localidadi Acquagadda, aparìgiat sa manifestatzioni Per non dimenticare i lavoratori morti nella miniera Sa Marchesa. In sa cerimònia fintzas s'inauguratzioni de unu monumentu po arremonai custus minadoris. Giai in su millenoixentucincuantacincu aiant pèrdiu sa vida in su cantieri Marchesa Nord Ovest Giovanni Efisio Obinu de Domunoas e Paulinu Nonis de Rio Murtas po nexi de su scòpiu de una mina. In su millenoixentucincuantanoi fiat mortu po una frana Raffaele Mei de Pesus. In su mese friaxu de su millenoixentusessanta a morri fiat stètiu Efisio Fois de Nuxis e in su millenoixentusessantanoi, sempri in su matessi cantieri, aiant pèrdiu sa vida Franciscu Cadoni e Giuseppe Cau po intossicatzioni po esalatzionis de òssido de carbòniu. Craramenti a sa manifestatzioni nc'ant essi is parentis de is vìtimas, sa citadinantza e is autoridadis. E custa fiat s'ùrtima noa po cantu pertocat Noas in curtzu de oi, chi si fait prexei si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.